Цхинвалы районы хъӕуты фӕндӕгтыл дарддӕр дӕр цӕуынц хӕрзарӕзтадон куыстытӕ. Абон кусынц ног хъӕуы, уым арӕзт цӕуы йӕ дӕргъ километр ӕмӕ ӕрдӕг кӕмӕн у, ахӕм фӕндаг. Куыстытӕ кӕнынц Цхинвалы районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ. Фӕндаг фӕтӕн кӕнынц, йӕ уӕлцъар ын исынц, стӕй та пъланмӕ гӕсгӕ калд ӕрцӕудзӕн хуырдур ӕмӕ гравий. Ацы фӕндагыл байдыдтам кусын мӕнӕ къуырийы райдианты. Мӕ фӕндагӕн ацы азы сарӕзтам канализаци 900 с чем-то метры. Мӕ йын канализацийы фӕстӕ йын хъуамӕ йӕ уӕлцъар сисӕм фӕндагӕн, стӕй хъуамӕ нӕуӕгӕй саразӕм. Ну, куыд зӕгъын байдон, афтӕ хъуамӕ первичка ныккӕнӕм, стӕй та ПГС. Икъуыримӕ фӕуыдзыстӕм, йӕ сыздавод кӕндзыстӕм нӕхъӕнӕй. Дӕттӕрын исуи. Цӕрджытӕ райгонд сты районы администрацийы къухдариӕгадӕй. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг рӕстӕджыты хъӕу сӕндидзыдта, бауагътой йӕм канализацийы хӕтӕлтӕ, газ ӕмӕ ма хъӕуы иу хаймӕ дон дӕр. Мамиты Рутен хъӕуы цӕры фӕндзай азӕй фылдӕр ӕмӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй фӕндаг уыд ӕвзӕр уавӕры. Къӕвдабонты ӕмӕ дзы фӕззыгон ахизӕнтӕ дӕр нӕ уыд. Ахӕм бузныг раистӕм мӕнӕ ацы фӕстаг рӕстӕджы нӕхи сауадӕй дӕр мӕнӕджы чи кусы, основной уыдон лӕггад. Нӕ хъуыдыйы кӕрон дӕр никуы уыдис, то махмӕ канализаци сырӕзтис искуы. Фӕлӕ нӕм ахӕм канализаци сарӕзтой, нӕ мӕ ацы минутыл дӕр стӕм райгонд. Мӕнӕ ерын та, нӕ уынгтӕ раст кӕнынц, нӕ уынгтӕ нын аразынц. Мӕ сӕ ноджыдӕр бузныг стӕм, ерын нын мӕнӕ фӕуд кӕнынц уже Рост кӕнын, мӕнӕ стето хъуамӕ колгӕ ныккӕной, мӕнӕ сет кӕной, соцсет. Газ нын ӕрбауагътой, дон нӕм ис, Альше горӕты содӕнӕ сӕфтдзӕн. Мӕнӕ нӕу свежий воздух. Цхинвалы районы администрацийы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады директоры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг ма радзырдта, уымӕ ацы куыстытӕ куыддӕр фӕуой, афтӕ техникӕ ӕмӕ кусджытӕ ӕрывналдзысты фыццаг рады цы проблемон фарстытӕ лӕууы администрацийы раз, уыдон скъуыддзаг кӕнынмӕ. Ацы фӕндагы фӕстӕ стӕй хъуамӕ ахизӕм, фӕлӕ фӕндагӕн иннӕ фарс аразӕм дон. Дон нын уый километрмӕ 600 метры. Цӕрджытӕ нӕм ӕрбахатыдысты хистӕрмӕ. Мӕ цынӕ хъуамӕ саразӕм, уый нӕуӕг къуырийы точно байдаудзыстӕм. Афтӕ ма кусӕм Дампъалеты дон аразӕм, Зары дӕр бакуыстам. Доны фӕвӕдӕй кӕнӕм уже Зары дӕр мӕ Дампъалеты дӕр тагъд уыдзысты. Дменисы доны кусӕм, аразӕм Арцеуы фӕндӕгтӕ мӕ Андисвермӕ дӕр нӕуӕг къуыри ахиздзыстӕм. Кӕд ӕмӕ нӕ республикӕйы уӕззау эпидемиологон уавӕр ис, уӕддӕр администрацийы кусджытӕ сӕ куыстӕй нӕ лӕууынц. Гобозтагондӕ Кокойты Александр информацион рауагъд абон.